could not last for long. Oh, baby, but now I know I'll be able to carry on. It's been a long time coming, but I know a change is gonna come. Oh, yes it will. Ahora sí. ¡Guau! ¡Qué voz! Se lo había dicho. Gracias, Vicky y compañía. Seguimos. Con estas montañas que nos rodean, la nieve de sus cumbres, la luz que se refleja en ellas, todo esto ha inspirado al creador del trofeo Espiello, el artista Jesús Sanz. En los trofeos que vemos aquí representa una mujer con forma de montaña y en ella se refleja la luz del sol en la nieve y nos devuelve esos rayos de luz como en un espejo, como en un espiello, lo mismo que los rayos de luz que salen de un proyector en una sala de cine como esta. Un trofeo que esperamos que los ganadores luzcan con orgullo y guarden con cariño. Ahora sí, ya no les hago esperar más. Vamos a conocer a los primeros premiados. El primer premio de esta tarde es el entregado por la International Association for Science in Media. El premio IAMS, dotado con trofeo y diploma, es para Sanam Mama Drabudemba, antes de que el padre regrese, de Mari Gulbiani, una producción de Georgia, Francia y Alemania, un trabajo que nos ha permitido comprobar cómo el mundo audiovisual se convierte en una vía de escape en un remoto pueblo de montaña de Georgia dominado por el radicalismo religioso. El premio Guillermo Zúñiga, concedido por la Asociación Española de Cine e Imagen Científico, dotado con trofeo y diploma, es para El infierno de Raúl Lafuente, de España, una cruda visión de los niños de la calle, su ingreso en... Y el premio Espiello Pirineos, al mejor documental de temática de montaña, dotado con 900 euros y trofeo, es Para la búsqueda, de Mariano Agudo y Daniel Lagares, una producción de España y Perú. Hi, thank you very much for this award. I'm so happy. The pandemic breakout affected many sectors, including filmmakers, and we all looking forward a normal life. So I wish you next festival with many guests and without mask. Thank you again. Bye. Buenas tardes, soy Raúl de la Fuente, director del Infierno. Muchísimas gracias al festival por este premio y deciros que este premio irá para Sierra Leona, para Chenu, y continuaremos luchando para sacar a todos los menores de esa cárcel maldita. Larga vida al festival. Gracias. Agur. Hola, quería deciros que estoy muy contento por este premio recibido por la búsqueda en el Festival de Espiello. Para nosotros es muy importante este reconocimiento porque Espiello es un festival que nos parece de gran valor por la defensa que hace del cine documental y del documental etnográfico en concreto, ¿no? Agradecer al jurado por este reconocimiento y desde luego agradecer mucho también a todas las personas que han hecho posible una edición en un año que ha sido realmente complicado por las razones que todos conocemos, ¿no? Y ya solo me queda decir que celebraremos sin duda este premio y que larga vida Espiello. Bueno, muchísimas gracias Espiello, al jurado del festival que ha considerado con este fallo, bueno, pues
a la búsqueda merecedora de este premio. De verdad es una alegría, es un reconocimiento más al trabajo de todas las personas que nos dedicamos a esto. Sabemos que, bueno, es un trabajito que se hace de a poco y que luego uno nunca sabe si está bien, si está mal. Y en la medida que lo van seleccionando en festivales, pues nos dan una gran alegría. Entonces, bueno, gracias Espiello por la selección y ya gracias al jurado, me repito otra vez por este fallo, que además el hecho de que tenga dotación económica se agradece muchísimo, porque a lo simbólico del premio, cuando se une un poquito de dinerito en el bolsillo, pues es una doble alegría, y así que ya sin excusa brindaremos por Espiello, por las películas que se han presentado y porque siga muchos años este festival. Enhorabuena a los ganadores de estos 3 primeros premios y a los que todavía nos queda por conocer, porque seguimos avanzando. Y vamos con 3 premios más. El premio Espiello Choven, al mejor documental realizado o dirigido por menores de 36 años. Dotado con 900 euros y trofeo, ha recaído en el título Grit, Arena, de Cynthia Wade y Sasa Friedlander, de Dinamarca. De lava ardiente causada por la ambición desmedida de una empresa de gas natural. El premio Rechira para el mejor trabajo de investigación, dotado con 900 euros y trofeo, ha recaído en Egi no Fogsaban, una mujer capturada, de Bernadette Tucha-Ritter, de Hungría. Narra la historia de una mujer, una esclava del siglo XXI, privada de su dignidad y de sus derechos, que escapa de esa vida. Y el premio Voltaña, el premio que elige el público que asiste a las proyecciones en la sala. Es el único acumulable que puede sumarse a otro premio concedido por el jurado. Y este año, una vez más, ha estado muy reñido. Los 3 documentales más votados por el público asistente a la sala han sido Grit, Arena, Secular, el invisible de Oriente Medio y Egi no Fogsaban. Y el premio es para Secular, el invisible de Oriente Medio, de Hassim Al-Madani, España. Nos ha transportado hasta Oriente Medio para conocer la realidad de una minoría que no practica ninguna religión. Hello, my name is Sasha Friedlander, and I'm the co-director of Grit. It is with extreme gratitude that we accept this award from the Espiello Film Festival. We are humbled and honored, particularly during such a difficult year. In 2012, we started making Grit. It was a film that took 6 years to make. We raised the money over time by writing grant proposal after grant proposal. We followed the survivors of the Lapindo mudflow disaster for years. Over the course of those years shooting, we watched a young teen girl, Dion, who lost her home and village to the mud, grow into a fierce activist. Now, Dion is finishing her 4th year in law school. Her participation in the film has given her a platform to fight for the rights of her community. She was awarded a Human Rights Award in The Hague in 2019 and is now being connected to activists all over the world so that she can continue her lifelong fight. Dion's fight is our fight for us all. It is for the health of our planet. The Espiello Film Festival is part of this fight towards justice. You have helped us bring Dion's story to new audiences. We want to thank the jury for honoring a film that focuses on the urgency for political engagement, the importance of women in leadership roles, and the power of art and perseverance in social and environmental struggles. We thank you from the bottom of our hearts for this honor. Thank you again.
Dear all, thank you very much for the award. It was a big surprise, and thank you very much also in the name of my protagonist, because it was an amazing journey for both of us, and we really hope to see you in the future in person. Thank you. Hola a todos. Ha sido un gran honor participar en el festival y ganar el premio del público con el primer documental que escribo y dirijo. Quería dar las gracias al equipo que gracias a su esfuerzo y su compromiso pudimos sacar este resultado juntos. Eso sin olvidar el apoyo recibido por mi familia y los amigos. No quiero nombrar a nadie para no alargar el vídeo, pero sí que quería dedicar mis últimas palabras y dar un fuerte abrazo a los organizadores del festival y a todo el público que atendió el festival en estos tiempos difíciles. Ojalá que volvamos a la normalidad en breve y así podría estar con vosotros el año que viene para devolver el cariño que he recibido de vosotros. Muchísimas gracias a todos. Viva Espiejo y viva Sobrarbe. Por la blanca arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia le acompañó, qué dolores viejos su voz cayó. Para recostarse, arrullar en el canto de las caracolas marinas, la canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad, que poemas nuevos fuiste a buscar, una voz antigua de viento y de sal. Te requiebra el alma y la está llamando, y te vas hacia el mar como en sueños, dormida Alfonsina vestida de mar. Cinco sirenitas te llevarán por senderos de algas y de coral, y
fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado. Y los animales del agua pronto estarán jugando a tu lado. Bájame la lámpara un poco más, déjame que duerma nodriza en paz. Y si llama a él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina. Si llama a él, no le digas nunca que estoy, di que me he ido. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una boda antigua de viento y de sal. Te requiere el alma y la está llamando. Y te vas hacia el mar como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de mar. Nariraea, narinaea, laea, lirariraea, nai, nai, naea, oh, eh. Narira, narira, rira, rira, riraea, nai, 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 naea. Gracias. Seguimos con la gala. ¿Sí? Vale. Maravillosa interpretación de Alfonsina y el mar. Sentido homenaje en forma de canción que Espiello quiere rendir a Cristina Argota, amiga del festival, antropóloga argentina que nos visitó en numerosas ediciones. Llegamos ya casi al final de la entrega de premios. Nos queda desvelar el título del Premio Espiello 2021. Premio al mejor documental etnográfico, dotado con 1.800 euros y trofeo, Crianceros del Viento, de Cecilia Morales, Argentina. Un trabajo con el que hemos vivido la experiencia del trashumante en la estepa patagónica, un desafiante viaje de cientos de kilómetros, protagonizado por una familia de pequeños productores de caprino. Hola, soy Cecilia Morales, directora de Crianceros del Viento, y es una alegría enorme poder compartir con ustedes este cierre de Espielo en su 18ª edición, Festival de Cine Documental Etnográfico. Y los saludo desde muy lejos, desde la provincia de Neuquén, Patagonia, Argentina. Y en nombre de mis compañeros quiero agradecer al jurado especialmente, al público, a la comunidad de Sorbrarbe también y a los organizadores por este premio, por esta posibilidad de haberles acercado nuestra historia de la transhumancia en el norte de Neuquén. Y quiero decirles que esto nos insta a continuar recuperando esas historias de hombres sabios que nos hablan acerca de la relación tan estrecha entre el hombre y su entorno natural. Quiero felicitarlos además porque es un desafío en este contexto de la pandemia haber organizado un festival y hacer posible que pudiéramos estar tan cerca a través de las imágenes, a través de las historias. Así que felicitaciones a ustedes también y muchas gracias.
ha decidido conceder la señal de honor a Hernán Zin por su actitud personal y su peripecia vital y valiente, comprometida y esperanzadora ante las situaciones límite que vive la sociedad y que nos cuenta a través de sus documentales. Por su labor profesional como reportero, periodista y escritor, siempre en pos de un mundo más justo. Ha viajado por más de 80 países para dar voz al que sufre, al débil, una constante en todo su trabajo. 15 documentales en apenas 12 años y varios premios internacionales le sitúan en lo más alto del panorama del documental etnográfico. Entrega el premio José Manuel Bielsa, presidente de la comarca de Sobrarbe. Con una amplia trayectoria como periodista, escritor y reportero de guerra, en 1997 Hernán Zin participa como guionista en Vida en la Estación de la Muerte. Pero es en 2009 cuando dirige su primer documental, Villas Miseria. Además, también es guionista y productor, algo que se va a repetir en la mayor parte de sus trabajos posteriores. Ahí, hermano, no podemos andar afanando a nadie, ni nos comemos a veces cuando tenemos a comer un asadito, tenemos, bueno, lo comemos, compartimos un par de tragos, no tenemos problemas, no tenemos nada. Life in Kibera is very difficult. There's no anything proper. There's no housing. Every system is not right. Housing system, sewage system, electrical system. The toilet is an issue. It's really a big issue here because there's no toilet. There are houses but there's no toilet. So most of the people use polythene paper as maybe toilet. Then they throw away. That's what you call flying toilet. You can throw, as we are sitting here, you must be very careful. One can fall on your head right away. 12 años más tarde, ya son 15 los documentales dirigidos por Hernán Zin, además de numerosas colaboraciones como productor, primero con Contramedia Films y después con Dockland Films, una productora que ya tiene sedes en Madrid, Los Ángeles, Sao Paulo y Dubái. أول مرة بنروح على البحر من 4 سنين. أنا هلا شايف البحر عم بذكرني لما كنا بالبلم. أنا هلا سعيد بالبحر. Doch Millionen Menschen sehen sich heute aufgrund von Krieg, Terror und Gewalt zur Flucht gezwungen. البحر كتير بتخوف وصرت أبكي وغمضت عيوني. البوليس كل يوم بيجي بيضرب العالم. بدنا نطلع حاطين بسجن. بابا دفع فلوس كتير للمافيات، شي تقريبا 5000-6000 دولار. Cuando decidimos el tema de este año de nuestro festival, Paisajes de la Fragilidad, la Comisión Permanente de Espiello tuvimos claro a quién íbamos a otorgar esta señal de honor. Conocemos el cine de Hernán Zin, conocemos su objetivo, que es poner voz a los más vulnerables. Hay títulos muy destacados en su filmografía: La guerra contra las mujeres, Nacido en Gaza, Nacido en Siria, Morir para contar y, sobre todo, como no, 2020, su último trabajo. Un retrato histórico y único de los primeros meses de la pandemia en nuestro país, y además ilustra muy bien la necesidad de Hernán Zin de mostrar aquello que no es accesible para todos, de poner cara, de humanizar el sufrimiento y de hacernos mejor no solamente como individuos, sino también como sociedad. Él tiene un vacío de 2 meses. Total. Bueno, es que hay que decirle por lo que ha pasado, que es que hace 2 meses él se bajó del mundo y ahora el mundo es otro totalmente distinto. No hay más que muertos y hay más que heridos y me pongo muy mal, no llego a entenderlo.
personas con coronavirus y no llego a entender. de contagios. Son más de 1000 casos confirmados, cuando gran parte de España se prepara para cambiar de fase. Seguirá habiendo franjas horarias en la fase 1, aunque con algunos cambios para los niños. Se vigilará especialmente la movilidad para que no se incumplan. ¡Dale 4! Necesitamos ayuda, lo estamos viendo. Estamos viendo que esto va a ser un tsunami que nos va a arrasar. Chicas, ¿qué ha pasado? Bájale la cabecera, bájale el cabecero. No, baja el cabecero. No te preocupes que no te caes, ¿vale? Ninguna institución estaba preparada para asumir esta avalancha. ¡Qué mal lo estoy pasando! Los datos nos demuestran que hemos alcanzado el primer objetivo de llegar al pico de la curva y que estamos comenzando la fase de ralentización. En 2014, Espiello le otorgó el premio Rechira al mejor documental por Quiero ser Messi, su primer premio como documentalista. En 2021 le otorgamos la señal de honor a una trayectoria profesional muy admirable y además de la que aún nos queda mucho por ver. No esperamos este premio. La idea cuando empezamos a hacer Quiero ser Messi hace unos años con Televisión Española y ahora con National Geographic fue contaros la otra parte del fútbol, la que no se ve. Yo vengo del corresponsal de la guerra, de cubrir conflictos bélicos. El fútbol no era mío, pero me encontré este tema. Me pareció, cuando conocí hace años, durísimo. Y nuestra intención era que la gente, cuando vea el fútbol, a partir de Quiero ser Messi, comprenda lo que hay detrás. Que detrás de un Messi hay 10.000 al menos niños que fracasan, que hay explotación, que hay tráfico. Hace poco lo hemos visto en todos los periódicos. Y que este gran planeta fútbol no es tan bonito como lo pintan, que mucha gente se queda en el camino, gente de África, gente de América Latina, y me alegra mucho que, gracias a Espiello, más gente haya podido comprender este mensaje y ahora cuando vea el fútbol sea al menos un poco escéptica y no tome todo lo brillante y lo bonito y lo europeo que nos venden como cierto, que vea más allá y vea la parte humana de este deporte también. Muchas gracias. Desde Espiello queremos agradecer a Hernancín su mirada inquieta y curiosa, a la vez que tierna y honesta, solidaria, comprometida, pero sobre todo necesaria, muy necesaria. Bueno, muchísimas gracias. Qué joven que era hace 8 años y qué especial que fue aquel premio y aquella visita a este lugar tan maravilloso en el que vivís. No sabéis lo afortunados que sois de estas montañas, de este aire limpio. Ayer dormí como hacía mucho que no dormía. Gracias de corazón por... Fue mi primer premio como documentalista. Yo venía de la tele, de los reportajes y significó mucho. Han pasado muchas cosas entre medios y siempre habéis estado ahí. Nacido en Siria se pasó aquí, Morir para contar se pasó aquí. Hoy se emitió aquí también en 2020. Digamos, ninguno de mis documentales es fácil de ver, ni es amable, ni es sencillo, pero es la realidad del mundo. Y la valentía de este festival de siempre estar ahí dando voz a la gente a la que quiero dar voz, que es gente que tiene voz, pero solo la queremos amplificar, es algo que os honra y que siempre llevaré en mi corazón, ¿no? Me ha gustado mucho que empezaras hablando de los muertos del COVID. Yo, cuando empecé a rodar hace un año, 2020, la película que se emitió hoy, volví a casa del hospital, de estar en la UCI, como habéis visto, estar en una ambulancia
y veía que ningún político decía, bueno, un minuto de silencio, ¿no? Como que las víctimas eran cifras o como que estaban más preocupados por salvarse a sí mismos que por la gente, ¿no? Fueron meses muy duros y gracias porque creo que deberíamos empezar todos los actos recordando a la gente que se ha ido, sobre todo que es la gente mayor, la gente que ha levantado este país, se han ido por la puerta de atrás y bueno, poco a poco, apenas vayamos recuperando la normalidad y cerrando las heridas, iremos despidiéndolos con el cariño y con la gratitud que se merecen. No sé qué más decir, sino que estoy muy emocionado y que espero volver, bueno, que os doy la enhorabuena a todo el equipo, a Patricia, a todos, sois unos luchadores, llevamos un año hablando por teléfono, esto hay que hacerlo y lo habéis hecho muy bien, de maravillas, y es un festival donde me siento muy querido y espero volver muy pronto. Muchísimas gracias. Llegamos al final de un festival que, como decíamos en la presentación, ha sido muy diferente al de ediciones anteriores. Algunos de estos cambios han llegado para quedarse, pero hay otras cosas que echamos en falta y esperamos poder recuperarlas en la próxima edición, como la fiesta final, un acto que cada año ha puesto el broche a casi 2 semanas de proyecciones y de mucho trabajo tras las bambalinas. Una fiesta final que se ha convertido en un punto de encuentro alrededor de la música, para los documentalistas que vienen a vernos, para los colaboradores y los amigos de Espiello. Este año no hay fiesta, pero tenemos la suerte de contar con la música de Vicky Lafuente, con quien vamos a disfrutar seguro de un gran concierto. Gracias por su asistencia y participación. Deseamos que hayan disfrutado con cada uno de los actos del festival y esperamos verlos en la próxima edición. Y a los voluntarios de Espiello, 18 años por y para el festival, muchas gracias. Uno de mis momentos Espiello es la fiesta de clausura. Me parece que es un momento en el que quienes estamos en la organización nos relajamos de la tensión de que todo salga, de que quien viene esté contento con nosotros, de que no haya ninguna interrupción y entonces te relajas. Y los que vienen también, los directores o los invitados de la mención especial, Espiello, están en un ambiente relajado, que hablan entre ellos, que hablan con nosotros, con la música tradicional de aquí, que ellos se animan a participar y los ves disfrutando también junto con nosotros en un ambiente de cordialidad y impresionante. Bueno, muy buenas tardes.
Ahora ya sí me voy a quedar aquí un ratito con vosotras y vosotros. Estoy encantada de estar aquí, en este valle vecino mío. Hace unos 5 o 6 años, puede ser, para un festival de cine de mujeres, vine con Las Guindillas y lo disfrutamos todos un montón. Y estoy encantada de volver ahora con estos nuevos proyectos y que me hayáis invitado a compartir un ratito aquí en el Espiello. Bueno, venimos con Alma and Soul, que es un repertorio que es un viaje por el soul de la América del Norte y por el alma de la América del Sur. Comenzamos con Miss Celie's Blues. Una canción que nos transporta a principios del siglo XX a esa América, a ese sur de Norteamérica, ese sur de esclavitud. Esta canción habla de un amor prohibido y de un amor muy peligroso. Es una canción extraída de la banda sonora del Color Púrpura y habla del amor entre dos mujeres negras y esclavas. Miss Celie's Blues. Sister, you've been on my mind, oh, sister, we're two of a kind, do-do-do-do. Sister, I'm keeping my eye on you. I bet you think I don't know nothing but singing the blues, oh no. Sister, have I got news for you? I'm something. I hope you'll think that you're something too. You know, baby. Whoa, Escaflane, I've been up that lonesome road and I've seen a lot of signs going down. Oh, but trust me, no low life gonna run me around. So let me tell you something, sister. Remember your name, no. Trisha, gonna steal your stuff away, do-do-do. Sister, we sure ain't got a whole lot of time. Come on, boys. No, baby, 'cause it's Kathleen. I've been up that lonesome road and I've seen a lot of signs going down. Oh, but trust me, babe, no low life gonna run me around. So let me tell you something, sister. Remember your name, no. Sister, gonna steal your stuff away, da-da-da. Sister, we sure ain't got a whole lot of time, yeah. So shake your shimmies, oh, now Barbara, 'cause honey, this sugar's feeling fine. Oh.
Muchas gracias. Pues vamos a ir viajando de norte a sur y nos vamos para Cuba. Lágrimas negras. Aunque tú me has dejado en el abandono, y aunque tú has muerto todas mis ilusiones, en vez de maldecirte con justo encono, y en mis sueños te colmo, y en mis sueños te colmo, ay, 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 bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío, y yo siento el dolor profundo de tu partida, y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras. Lágrimas negras, ay, ay, no, no, como mi vida. Sufro la inmensa pena de tu extravío, y yo siento el dolor profundo de tu partida, y yo lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras. Tiene lágrimas negras, oh no, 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 como mi vida. Let's go. Oh, yes. Let's go, hey, yeah. Ay, mamá. Que tú me quieres dejar, pues yo no pienso sufrir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir, que tú me quieres dejar, que yo no pienso sufrir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir. Agua del limonero, agua del limonero, si te acaricio la cara tienes que darme un beso. Agua del limonero, agua del limonero, si te acaricio la cara tienes que darme un beso. ¿Qué? Que tú me quieres dejar a mí, que yo no pienso sufrir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir. ¿Cómo? Que tú me quieres dejar, que yo no pienso sufrir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir. Conmigo me valgo mi alma y aunque me cueste morir. Gracias.
Muchas gracias. Qué bien, qué gustito estar aquí, rodeada de familia y de vecinos. Sí, da gusto. Bueno, volvemos a Norteamérica. Nos vamos a la cruda Georgia. Georgia, Georgia, no peace will I find, no, just an old sweet song keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, oh, Georgia, oh, no peace will I find, no, just an old sweet song, oh, such an old sweet song keeps Georgia. Others' eyes reach out to me. Others smiles tenderly. Still in deepest dreams I see that road leads back to you, oh, Georgia. Jump home, oh, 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 Georgia, Georgia. No peace will I find, just an old sweet song, oh, keeps Georgia on my mind. Georgia,
Georgia, my Georgia. No peace will I find. Just an old sweet song keeps Georgia in my mind. Oh, Georgia, my Georgia. Muchas gracias. Voy a dar un traguito de agua. Nos vamos a Argentina, a una canción que Luis Alberto Spinetta compuso con 14 años, una oda a la música. Barro tal vez. Si no canto lo que siento, me voy a morir por dentro. He de gritarle a los vientos hasta reventar, aunque solo cae el tiempo en mi lugar. Si quiero me toco el alma, pues mi carne ya no es nada. Mi cerebro escupe y al final del historial del camino que tal vez emprenderá. Ya lo estoy queriendo, ya me estoy volviendo canción, barro tal vez. Y es que esta es mi corteza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Y es que esta es mi corteza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Ya me apuran los momentos, ya mi sien es un lamento, mi cerebro escupe y al final del historial del camino que tal vez emprenderá. Si quiero me toco el alma, pues mi carne ya no es nada. He de fusionar mis restos con el despertar, aunque se pudre mi boca por callar.
Y es que esta es mi corteza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Y es que esta es mi corteza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Gracias. Bueno, vamos a animarnos un poco. Vamos a ir a por un swing. Weimir bis Duschen. La ley seca está aquí, pero nosotros nos montamos las fiestas en los sótanos a escondidas. Años 40, vamos allá. Hey. Of all the balls I've known, and I know some, until I first met you, I was lonesome. But then you came inside, to my heart relate, and this whole world seemed near to me. You really sell, I must admit you. These are the expressions that really fit you. So I wreck my brain trying to explain all the things that you mean to me. Very me feels the shame. Please let me explain. Very me means I'm begging for your hand, silly boy. Very me feels the shame. I've heard it all before, but yet I should explain. Very me means I'm begging for your hand. You know, I could say bella, bella, even say wunderbar. His language only helps me tell you how grand you are. I've tried to explain. They mean this to shine. It means I'm begging for your hand. Let's go. I could say bella, bella, even say wunderbar. His language only helps me tell you how grand you are. I'll try to explain. They me feels to shame. It means I'm begging for your hand. Come on, you know, I could say bella, bella, even say wunderbar. His language only helps me tell you how grand you are. I've tried to explain. They me this to shine. It means I'm begging for your hand. Dibby-dibby-dibby-dibby-dibby-doo. Dibby-dibby-dibby-doo-doo-dibby-dibby-dibby-doo. Gracias. Muchas gracias. Todos me dicen negro, llorona, negro, pero cariñoso. Todos me dicen negro, llorona, negro, pero cariñoso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante,
pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona, picante, pero sabroso. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Ay de mí, llorona, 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 de azul celeste. Ay de mí, llorona, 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 de azul celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte. Y aunque la vida me cueste, llorona, si por quererte tú quieres, llorona, que yo te quiera más. Si por quererte tú quieres, llorona, que yo te quiera más. Si ya te he dado la vida, llorona, ¿ya los quieres? ¿Quieres más? Gracias. This is a man's world. This is a man's world. This is a man's world. But it would be nothing, no, nothing without a woman or a girl. Oh no. Man made the electric car to take us over the road. Man made the train to carry the heavy load. Man made the electric light to get us out of the dark. Man made the pump for the water, just like Noah made the calm. This is man's world. Oh, but it would be nothing, no, without a woman or a girl. Oh, yeah. You see, man's
care of those little itsy bitsy baby boys and baby girls. Man makes them happy, 'cause man makes them toys. And after man makes everything he can. You see, man makes more money to buy from other man. Oh, this is a man's world. Oh, hey, but it would be nothing, oh, without a woman or a girl. Oh, yeah. He's lost in the wilderness. He's lost in the bitterness. Oh, this is a man's world. Oh, but it would be nothing. Oh, no, without a woman or a girl. Oh, no. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Gracias. Pues nos vamos a poner un poco tiernos y tristes otra vez. Pero es el drama del amor. Oh. Ay, cariño. Cucurrucucú, paloma. Dicen que por la noche nada más se le iba en puro llorar. Dicen que no comían, nada más se le iba en puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Sufrió por ella que hasta la muerte la fue llamando. Dicen que por la noche nada más se le iba en puro llorar y juran que no comía, nada más se le iba en puro tomar y juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Sufrió por ella que hasta la muerte la fue llamando. Ay, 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 oh, oh.
que una paloma blanca muy de mañana le iba a cantar a su casita sola con sus puertitas de par en par, y juran que esa paloma no era otra cosa más que su alma. Que todavía espera a que regrese. La desdichada. Que una paloma blanca muy de mañana le iba a cantar a ella su casita sola con sus puertitas de par en par, y juran que esa paloma no era otra cosa más que su alma. Que todavía espera a que regrese. La desdichada. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias. Qué bien. Yo estoy súper a gusto. ¿Estáis a gusto? ¿Estáis disfrutando? Bien, de eso se trata. ¡Sí! Muy bien. Bueno, de todas formas... Uy. Por favor, expresaros. Que nada, bueno, en verdad vamos ya redondeando hacia el final, pero no os pongáis tristes porque aún queda un par de canciones. Vamos, I Put a Spell on You. I put a spell on you because you're mine. Yeah, you're mine. Oh, no, you better stop.
man. Yeah, man. Oh, oh, oh. Yeah, no. You better stop the things you're doing. Oh, no. Yeah. They ain't lying, baby. Oh, you know, they ain't lying. 'Cause you better stop it, baby. Oh, you're running around. 'Cause you are no better. You keep putting me down. I'll put a spell on you. Because you're mine. Come on, boys. Oh, yeah, 'cause I love you. I love you, yeah. I love you, you know. Anyhow. And I don't care if you don't want me. 'Cause I'm yours right now. I put a spell on you. Because you're mine. Oh, you're you know, you're all Muchas gracias. Ay. Qué bien. Bueno, pues vamos a por el último temita de la noche, de esta. Esperemos que vengan muchas más. Que, bueno, pues es un tema de los que llevo cantando toda la vida. Uno de Janis Joplin, para cerrar. Bobby McGee. ¡Vámonos! Muchas gracias a todas y a todos, a la organización. Ha sido un placer estar aquí, compartir y esperemos que Despiello pueda durar muchos años más porque es un gran festival y muestra del arte que hay. Vamos ahí. Busted, bad and flat on Rouge, waiting for a change, and I was feeling nearly as hated as my jeans. Bobby thumbed the diesel down just before it rained, while he drove us all the way until New Orleans. So I pulled my harpoon, but I'm a dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang the blues. Windshield wipers slapping time, I was holding Bobby's hand in mine. We played every song that Driver knew. Oh, oh, freedom's just another word for nothing left to lose, you know, nothing. I mean nothing, honey, if it ain't free. Feeling good was easy, Lord, oh, when he sang the blues. Feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby McGee. Oh, come on.
From the Kentucky coal mines to the California sun, Bobby shared the secrets of my soul. Through all kinds of weather, through everything we had, yeah, Bobby, baby, kept me from the cold world. One day up near Salinas, Lord, let him slip away. He's looking for that home, and I hope he finds it. Well, I gave him my tomorrow for one single yesterday to keep holding Bobby's body next to mine. Ooh, freedom's just another word for nothing left to lose. Nothing, I mean nothing, honey, if it ain't free. Feeling good was easy, Lord, oh, when he sang the blues. Feeling good was good enough for me, dee-dee. Good enough for me and my Bobby McGee. On those, la-da-da, la-di-di-da-di-di-da-di-da, la-di-di-da-di-di-da-di-da. There ain't no bumping on my Bobby McGee. Oh, Lordy, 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 Lord, Lord, there ain't no bumping on my Bobby McGee. Oh, well, I'm calling my lover, I'm calling my man, I'm calling my lover the best I can. Oh, where's my Bobby? Oh, my Bobby McGee. Oh, Lordy, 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 Lord, there ain't no bumping on my Bobby McGee. Oh. Hala. Muchas gracias. Jesús Martí, Víctor Palacín, Alex Comín, Vicky Lafuente. Ha sido un placer estar aquí. Muchas gracias. Muchas gracias. Buenas noches y buena suerte. Una más. Espera, que me he quitado mi... Bueno, vamos a por ese último tema. When I get low, I get high. Oh, you know, my fur coat sold, don't load in dick, but I ain't gonna holler, cause they got $1. When I get low, not it up, I get high. My man walked out, you know that ain't right. You better watch out if I meet him tonight, cause when I get low, body bump up, I get high. Oh, all the troubles in this world are around me. Nobody knows about the troubles are all around me. Cause I'm all alone, I've got no one to pet me. My own rocking chair ain't never gonna get me out when I get low. Boppity bop, I get high. Come on, let's go. Zip dop, dippity dop, dip dop, dippity days. Up, bip bop, doppity da. Bop, bip da da, bip da da, dip da, dip da. Hey, ho, boom, daddy, bip bop.
Gracias a todas y a todos. Un placer. Hasta más ver. Gracias, gracias, gracias. Muchas gracias.